Кирпӗчпе хӑйӑр куписем, ҫурт ҫӗклемелли ытти материал. Ҫакнашкал ӳкерчӗке республикӑри сывлӑх сыхлав учрежденийӗсен ҫывӑхӗнче час-часах курма пулать. Ку вӗсене тӗпрен юсаса ҫӗнетнипе ҫыхӑннӑ. Ҫитес вӑхӑтра Шупашкарӑн кӑнтӑр-хӗвеланӑҫ енче вырнаҫнӑ хӗрарӑмсен консультацийӗ те хӑйӗн сӑн-сӑпатне ҫӗнетӗ. Сывлӑхпа сиплев ҫурчӗ 28 ҫул каяллах уҫӑлнӑ. Унтанпа ӑна пӗрре те юсаман. Ҫакна ӑшӑ тата шыв пӑрӑхӗсем, электричество тытӑмӗ кивелсе юрӑхсӑра тухни те ҫирӗплетет. Юсав ӗҫӗсем тума кунта кӑҫал ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче тытӑннӑ. Февраль уйӑхӗнче ремонт пуҫланнӑ май пациентсене поликлиника, иккӗмӗш поликлиника вырӑнӗнче йышӑнаҫҫӗ. Беременнӑйсемпе урӑх пациентсене йышӑнма условисем ҫавӑн пекех юлнӑ. Ремонт пӗтнӗ ҫӗре кашни тухтӑр хӑйӗн кабинетӗнче ӗҫлеме пуҫлать. Хӗрарӑмсен консультацине юсаса ҫӗнетме республика бюджетӗнчен 10 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ӗҫсем графикпе килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Тӗллеве ҫӗртме уйӑхӗччен пурнӑҫламалла. Капитальный ремонт пулнӑ май электропроводка, канализаци, вентиляци, санузелсене ремонт тусан пациентсене те, тухтӑрсене те ӗҫлеме ҫӗнӗ помещенинче тата комфортнӑрах пулать. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленнӗ хыҫҫӑн ҫуртра хушма пӳлӗмсем уҫма палӑртаҫҫӗ. Ҫапла майпа Шупашкарти Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ микрорайонӗнче пурӑнакансем иккӗмӗш хутра терапевт, юрист тата социаллӑ ӗҫчен патне пырса ҫӳреме пултараҫҫӗ. Кунтах тӗрлӗ хусканусем тумалли зал та вырӑн тупӗ. Унта пепке кӗтекен хӗрарӑмсене хапӑл туса йышӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Галина Титарчук, Денис Ноздрюхин.